Baadiŋ musilimoolu, n na Ala koosoo koolaa, a daa ɲanta baake ntolu ye Ala koosa ɲiŋ temboo to. N na tanka ɲiniŋo miŋ be a ke la Ala la, aduŋ a ɲiiɲaata baake, niŋ i ko i niŋ Ala be deŋ na. Hadamadiŋo kijoo ɲanta fara la waati jumaa? A ɲanta silaŋ na waati jumaa? A ɲanta dewuŋ na waati jumaa? Waatoo miŋ a ye a la joŋyaa loŋ. A niŋ feŋ maŋ naa paree dookuwo la fo miŋ mu a maariyo ti. Moo buka a sindi a ma, moo buka a yitandi a la, a ɲaa be a kaŋ, a be a moyi la, a be feŋ loŋ na miŋ be sondomoo kono, a maŋ finti i daa la fooroo to foloo. Niŋ i pareeta wo deŋ-ɲooyaa la, i ɲanta i hakkiloo tu la i faŋ to baake. I naata i daa bula kuu to, kuwo miŋ maŋ be i daa bula jee. Kiilaa kuwo foori baata le, bee daa ti jee. Ala ye a ke feŋ ne ti. Dookuu kunku le mu, Ala ka joŋolu saawaŋ jee le. Niŋ joŋ miŋ ye a tara jee, ite le ka bo jee, biriŋ Ala dunta jee, a maŋ bo jee. حيث قال إن الله وملائكته يصلون. فما قال أبدا إن الله وملائكته صلوا على محمد. إذن فهذه الصلاة صلاة استمرار. Kiilaa kuwo foorita baake. Ala ye miŋ ke a ye, a maŋ a ke joŋ ye. A ye miŋ ke a la luŋo la, a maŋ wo ke luŋ na. A ye miŋ ke a la karoo kono, a maŋ a ke kari ye. Woto niŋ wo luŋo siita, Kineba, Ala neemata musilimoolu ma miŋ na, niŋ wo nte i si a fo a neemata a la joŋolu ye miŋ na. Kaatu kiilaa faŋo maanikuŋo a ye a fo le ko, a ko, أنا الرحمة المهداة. Nte mu Ala la kadoo spécialoo le ti, a ye miŋ dii joŋolu la fo i si i faŋ nafaa a la. A ye tooɲaa loŋ. Niŋ i ye a je a keta Ala la kadoo ti, feŋ maŋ tambi ɲiŋ na. A baabaa miŋ ye a loŋ wo le ɲanta a topatoo la, janniŋ a be buki la, wo bota duniyaa. A naa miŋ ɲanta a la kuwolu topatoo la, i ye a bo wo bulu, i ye a samba Saadi Kundaa. A muruta naŋ, a naa be sii la, a naa beleta. I ko ŋa a cika ŋa a dii a mama la, a siyo sanji 8, mamoo banta. I ye a cika i ye a dii a fandiŋ na, fandiŋ fuwaarimaa tuta jee. Fo wandi misikebaa kotoo ye a kafu ɲoo ma fo a si a fandiŋ maakoyi noo. Donc, kadoo loŋ miŋ ye a loŋ moo maŋ feŋ dookuu jee. Ala ye i buloolu dahandi a ma le. Wo luŋ naa siita, Ala ye a ke duniyaa niŋ laakira la kunnadiyaa le ti. Fo feŋo bee si a loŋ i ye i daa miŋ kamma, bataa miŋ be keriŋ feŋ wo feŋ na filoo a faŋ ma, wo le ye a batandi. Bataa miŋ be keriŋ, mooroo ye a bankee jaŋ ne, m bi naata jee, Cheikh Alhaji Cherif, a ko bataa wo bataa moo i na muŋ ke doroŋ, bataa kiliŋ loŋ, wo le mu i ye a kata fo i si i faŋ loŋ. Niŋ i ye i faŋ loŋ doroŋ, feŋ toomaalu ka daha le, i fanaŋ ka daha. A ye a bankee jaŋ ne. Wo tuma wo mu koo luŋo, bii lemu. Wo neema baa, a Cheikh Sadibou ye a bankee. A ko kiilaa la anniversaire bii lemu, a la mukoo. Bari ali ye a loŋ ne duniyaa kono, biriŋ taarikoo safeeta, a ɲoŋo nene maŋ soto jee. I ye a loŋ a la beloo fanaŋ taarikoo fanaŋ bii lemu. Luŋ miŋ na a mukita duniyaa kono, wo ɲoŋ luŋo la a beleta fanaŋ. A mukita annabi suukuwo tili 12 teneŋ luŋ subaa. A beleta annabi suukuwo tili 12, a benta teneŋ luŋo la walihaa. Bari nak a bota Makka ka duŋ Madina fanaŋ annabi suukuwo tili 12 teneŋ luŋ walihaa. Histoire garaaw rek. Parce que teneŋo garaawuta baake a la kuwo to le. I ye a loŋ muŋ ne ye a garaawundi? A ye a yitandi le ko ate le mu deuxième personnalité ti. Al Ahad. Konteroo foloo wo le baŋ. Ahadu mu muŋ ne ti? Kiliŋ. Muŋ ne be a nooma? Al Isnayn. Dimaasoo le mu Ala taa ti, teneŋo mu kiilaa taa ti. Teneŋ ahadu maa, i maŋ a fo jee waahidi wala ahad. Ahad garaawuta baake. Waahidu feŋ ka laa a kaŋ, ahadu feŋ buka laa a kaŋ. A ye kiilaa so a la, a ye a so Muhammadiyatoo la, a ye a so Ahmadiyatoo la. Moolu si a bayindi Muhammadiyatoo to, Ahmadiyatoo to, moo buka a bayindi jee. Woto, Ŋa Ala tentu ɲiŋ suutoo la baake. N be sali la wo kiilaa baa ma, sallallahu alayhi wa sallam. Ate miŋ naata faasimooyaa kanandi fo moo si soto. Ate miŋ naata fo Ala ye a la dookuwo wulindi miŋ ma. Ala ye a la dookuwo wulindi miŋ ye, a ye a wulindi miŋ kamma kana foo, kaatu Ala te foo la. A ko le, anduŋ ali bee ye n tu jee, n be looriŋ faŋ ye. Aduŋ niŋ ali ye n tu jee fo a diyaata n ye le, niŋ a maŋ diyaa n ye, ali te n tu la jee. Ka Ala tu jee ka diyaa Ala ye le. Niŋ a maŋ diyaa Ala ye, i te a tu la jee. Kuulu be a bulu, niŋ a ye wo ke i la, moo wo moo te a fo la a fele. Kuulu be Ala bulu. Hani niŋ a ye wo ke i ɲaa la, i ka a loŋ ne ate le ye ɲiŋ ke, moo wo moo maŋ ɲiŋ ke. Ndeysaan, i ko, Allahu akbar. Ko moo doo le banta be laariŋ, moolu be a fo la, maa, jumaa le ye ɲiŋ ke? Jumaa le ye ɲiŋ faa, maa le, jumaa le ko i be a ɲiniŋ na? Ɲaamaatoo be siiriŋ daa la, a ko nte de. Moolu be a fo la ɲiŋ te kenseŋ ti. A ko ɲiŋ te kenseŋ ti, a ko bari wo keebaa miŋ ka a fo a ye, Ala maŋ laa a la jee. Ɲiŋ, ate le ye a ke. Wo mu tooɲaa le ti. Keebaa miŋ ka a fo a ye, Ala maŋ laa a la ɲiŋ kuwo. Ala fanaŋ la kuwo juubee. Tooɲaa loŋ. Wo tuma, wo kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a la muruwo naŋ mu histoire jamaa le ti. Niŋ n salita kiilaa ma, n be jamaa musilimoolu bee kontoŋ na bii. Moo wo moo ye i wakkili, niŋ ite maŋ a fo noo moolu ye i dee, i wakkili fo moo kana a fo i ye i dee. Moo wo moo si i wakkili, niŋ i maŋ a fo noo moolu ye i dee, dukara i wakkili fo moo kana a fo i ye i dee, kaatu i naa kuŋo, niŋ moolu be a fo la i ye i dee, a ka moolu jaahali le, muŋ ne i sii kafoo to? Muŋ ne i te sii jaŋ? Kaatu moo wo moo, hani niŋ a ye a tara moo wo moo le maŋ feŋ fo. Bii musilime wo musilime ye a loŋ ko kiilaa mukita bii le. Hani i be i la buŋo le kono, hani i be siinoo le, siinoo ɲaa niŋ siinoo ɲaa doo toomaalu be fata la le suutoo doolu to. I ɲanta seewoo miŋ soto la bii, i ɲanta tinee miŋ soto la, i ɲanta a loŋ na bii Ala ye muŋ ne ke i ye. Hani i be i la buŋo le kono, i maŋ finti faŋ, moo wo moo si mawuludoo ke noo a la buŋ kono. Wo tuma niŋ n kafuta ɲoo ma, wo mu tinee doo ti. Alhekatu, toujours ɲiŋ ka n malu le, niŋ ali be beŋo kili la. I ye a je n tanoolu bee ka beŋo kili ɲiŋ bankoo kaŋ, moo buka a fo moo ye i dee. Ntolu doroŋ ne ka beŋo ke fo ŋa ɲoo maa neene. Allahu akbar. Ntolu doroŋ ne. Niŋ i ye jiyo landi i teema, i si a fuufuu fo labaŋ moolu ye fata. Niŋ i ye kuruwo landi i teema, i si ɲoo fuufuu a la. Niŋ i ye kinoo landi i teema, i si ɲoo fuufuu a la. I nene maŋ jutu feŋ na niŋ a be ke la daa kono. Feŋ wo feŋ niŋ a be ke la konoo kono, a si moolu la beŋo tiɲaa. Ali tenkuŋ. Ali tenkuŋ. A kante maŋ le, billahi wallahi. I taata Tiwaawan, i si duniyaa juubee fo teŋ. I te moo kiliŋ je la miŋ be micro taa la ko moolu ali i dee. I taata Tuuba, i si moo miliyoŋ je siiriŋ. I te moo kiliŋ je la ko ali i dee. Bari ntolu moo 10 doroŋ, fo ŋa ɲoo maa neene. Ala kiliroo, Ala ye a moyi le. Ala ko, ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. I maŋ a loŋ ka i koo dii Ala la garaawuta baake. Duniyaa tiɲaa wo tiɲaa niŋ i ye a je, i filita Ala ma miŋ to, i tiɲaaroo noo wo dammaŋ ne to. ومن أحسن قولا. Muŋ na niŋ miŋ lafita i ye kiliroo ke a ye darajaa, a ye diyaa, a ye beteyaa, kiliroo ke Ala kaŋ. Bee ka naa a la, nduŋ niŋ i lafita denkiloo la, a ka fo jee le, niŋ i lafita doŋo la, a ka ke jee le, niŋ i lafita kuma betoo la, a ka ke jee le, niŋ i lafita pare betoo la, a ka ke jee, niŋ i lafita domori betoo la, a ka ke jee. Ala niŋ i ye wo daa bondi jee, bee buka naa noo. Haa hede. Ala le taa mu a bee ti, niŋ i lafita a bee la, Ala kiliŋ. Niŋ i ye Ala bondi kuu miŋ to, kara kiliŋo le ka naa. Ayi, to niŋ i ko mariyaasoo, a duuta ɲaa ɲaa, i ka a fo ne musoolu le taata jee. Keebaalu hani a diyaata i ye kamali le. Buka taa jee. Mbaadiŋ maaɲolu le ka tambi a ɲaama. I ka a je le kee saba musu 100. A fo kee kiliŋ. Muŋ ne ye a saabu? Kee saba musu 100. Moo kuwo bi jee le. I ko le ŋa batu ŋa maadiyaa, ŋa Ala bondi jee. Maaji. Niŋ i lafita moolu kafu la ɲoo ma, i ye politikoo kiliŋ. I faŋo le ye a fo i ko parti, i ye wo le kiliŋ. I maŋ a bee kiliŋ de. Comme i ye parti le kiliŋ, i ye domondiŋ ne kiliŋ pour ka jamaa ɲiniŋ a la. Niŋ i lafita a bee la, moolu kiliŋ Ala kaŋ. Kaafiroo si naa, a la palaasoo lemu. Moo te a fo la kaafiroo ye ite duŋ naŋ jaŋ, a ko a fo la hani ko, ɲiŋ ne faŋo taa mu beŋo ti. Kaatu n lafita ɲiŋ ne ye duŋ naŋ. Aduŋ niŋ ɲiŋ dunta jaŋ, moo wo moo ko ɲiŋ jaŋ saayiŋ saayiŋ musulimiyaa kono, la ilaha illallah, moo wo moo bi jee ate le fisiyaata i ti, kaatu moo wo moo si sobi i faŋ to faata, junubi te ate la saayiŋ. Faasikoo si duŋ ɲiŋ kamma, fo a si beteyaa, kendoolu wolu si kontaani. Ala beŋo mu bee taa le ti. Minnu ye moolu kiliŋ wo to, wolu kilirilaalu, Ala ko niŋ ali lafita ali la duniyaa ye diyaa, a ye beteyaa, ali n daa bula jee. Ali n daa bula jee de. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. Woto, niŋ ɲiŋ alifaa baalu ye suutoo tu jee, aduŋ hani i be i la buŋo kono, i buka a bulundi Ala bulu, i ka a duŋ Ala le bulu. I si a loŋ feŋ teŋ, kanoo miŋ maŋ dii wo la doroŋ, moo si a miira wo tiɲaata le. I la Ala kanoo wo le ye a tinna. I kafuta fondinkewolu ma aniŋ i la diinoo fahaamoo. Musilimoolu bii mu luŋ baa le ti, nte ŋa kontaani baa le soto jaŋ. N na aadoo le doroŋ, n ko Pakawonkoolu, fenke kundankoolu, bari wallahi, niŋ i ko doroŋ Ala kundankoolu, moo bee si i danko. Wo le bi jaŋ. Moo te jaŋ miŋ maŋ ke Ala moo ti. Ɲiŋ ye muŋ ne yitandi? Wallahi, miŋ ye a miira i niŋ i tanoo maŋ ke kiliŋ ti, niŋ i maŋ i faŋ tooɲee, woto i be wo le tooɲee kuwo to. Ntelu le mu kiliŋ ti. Guinée Bissau keta too kenseŋo ti, niŋ i ye a ɲiniŋ jee i te a je la. Gambia keta too kenseŋo ti, niŋ i ye a ɲiniŋ jee i te a je la. Senegal keta too kenseŋo ti, niŋ i ye a ɲiniŋ jee i te a je la. Adamadiŋ kulooroo keta kenseŋo ti, niŋ i ye a ɲiniŋ i te a je la, kaatu moolu bee seyita Ala le yaa. Aduŋ niŋ i futata jee i ka daŋ ne, وأن إلى ربك المنتهى. Lonnaalu, ali haketu. Ntolu mu tondiŋolu ti ali la baabaalu kono. Ŋa a loŋ ne ali niyo be toora la. Feŋ te ali toora la, fo ali ye miŋ loŋ, ali ɲaa be a kaŋ a be tiɲaa la. Wo le mu. Bari ŋa a loŋ ne ali be sabari la. Dulaa doo, doo le ye a fo a ko lonnaalu ɲaa la kawandoo maŋ diyaa. N ko a ye hakkiloo tenkundi, i ye diyaamu. I ye feŋ wo feŋ fo i be wo kaŋ santo le. Bari ite hakkiloo kontoo ka i muta wo le la, niŋ i ye a tiɲaa i ka a fo le a tiɲaata a bulu le. Wo doroŋ ne ye n fatiyandi. Surtout atolu. Atolu jumaalu? Atolu minnu ye yaa bula a niŋ a diyaata ɲaamiŋ. Ali ye baadiŋolu tu jee a niŋ a diyaata ɲaamiŋ. Doolu ye musoolu tu jee, doolu ye diŋolu tu jee, doolu ye naafuloolu tu jee, doolu ye koridaalu tu jee, ali tuŋaarankeeyaata. Muŋ kamma? Al Imam al Bisri ko, astaghfirullah, Al Imam Shafi'i ko, ما في المقام لذي عقل وذي أدب من راحة فدع الأوطان واقترب. Dinkendoolu, moo bee ye i kuŋo wuli, a ko n be feŋ ne fo la, niŋ a te moo miŋ to, ite ye i faɲo. Ka sabati i noo to, wuluuta jaŋ ne, n menta jaŋ ne.